Nor ih hnoi mbuo yaac nduov wuov maaih nyanc singx hnaangx orqc, nduov wuov yietc zungv gapv jienv hnyouv nyanc singx hnaangx, weic Yesu liepc nzaangc orqc. Mbuo yietc zungv Giduc mienh zuqc nyanc singx hnaangx se Yesu gorngv nyei waac, Yesu gorngv nyei, paaiv njiec bun sai-gorx mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc singx hnaangx se weic jangx taux ninh. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc. Naaiv se Yesu paaiv nyei waac oc. Nyanc singx hnaangx se weic jangx taux yie, se jangx taux Yesu orqc. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo ganh nduov wuov zaah dangh mangc daaih mbuo ganh a'hnoi fai nyei hnoi fai jiex daaih nyei ziangh hoc orqc, mbuo maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih maiv puix Tin-Hungh fai? Ninh nor mbuo lomh nzoih daux gaux liuz nduov wuov tov Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz liuz mbuo lomh nzoih caux jienv juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc. Singx hnaangx se weic mbuo ei Tin-Hungh Yesu nyei waac mbuo jangx taux ninh nyei en-zingh. Ninh njiec naaiv baamh gen daaih ziouc ziex nyungc kouv zingh kouv latc, bun mienh mborqv nyei mborqv, tuiv nyei tuiv, zoux ziex nyungc doqc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax, se weic meih caux yie, weic mbuo, mbuo jangx taux nor domh en-zingh oc. Gapv jienv hnyouv daux gaux. O yie mbuo za'hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv laengz zingh Ziouv, njiec naaiv baamh gen daaih guangc jienv njang-laangc tin-dorngh nyei guoqv, njiec naaiv daaih baamh gen se nduov wuov zuqc mienh zoux ziex nyungc nyei naaiv baamh gen hoic Ziouv. Ziouv se weic yie mbuo, Ziouv laengz diev kouv diev mun diev nyaiv weic yie mbuo, bun yie mbuo oix biaux nduov zuiz daaih njoux yie mbuo yiem loz-cuotv. Ziouv dorh ziec Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei hnamv taux yie mbuo dauh dauh baamh mienh korv-lienh yie mbuo, zoux ziex nyungc nyei weic yie mbuo, zoux taux Ziouv zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic se weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv laengz zingh Ziouv zaqc yie mbuo jiu-baang yietc zungv juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx se jangx taux Ziouv nyei naaiv norm domh en-zingh, weic yie mbuo nyei en-zingh siouc nyei kouv. Ziouv zaqc yie mbuo Alaska jiu-baang juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv nyei en. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Naaiv nyei sin weic meih mbuo siev nyei oc. Naaiv mbuo zungv juangc jienv nyanc naaiv weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en. Fih hnangv nyei oc. Nyanc liuz hnaangx nyei suonc zorqv zaqv ngunc diuv daaih gorngv, naaiv norm zaanv se beiv taux yie nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih maaiz meih mbuo yiem loz-cuotv bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv hopv. Ok, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou gorngv taux se hnangv jiex gorngv naaiv, doix zuqc zuangv die. Mbuo fai gorngv zoih hnangv yauh zoih fai? Hnangv nyei fai hnangv? Hnangv nyei oc. Gorngv mbuo buatc yie ganh mangc gingx ni buatc hnangv nyei oc. Zuangv nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh, ih hnoi nyei hoc dauh se sienx haaix dauh zuangv wuov dauh. Sienx haaix dauh zuangv haaix dauh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh, zuangv Yesu. Mbuo sienx mienv nyei naamh nyouz, mbuo zuqc zuangv mienv. Dangh mbuo mangc jienv i diuc jauv, ih hnoi mbuo oix hoqc se maaih i diuc jauv. Yesu nyei, zuangv Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh zuangv Yesu, sienx mienv nyei mienh zuangv mienv oc. Dangh mbuo mangc gaax hnangv haaix nor zuangv oc. Mbuo mangc jienv mingh nor, mbuo zungv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo za'hnamv zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh Diex Ziouv laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac wangc siangx nyei aengx nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn hoqc Ging-Sou, muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo se benx mienh maiv maaih cong-mengh nyei mienh, muangx liuz yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv, zaah maiv cuotv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo mouz dauh nyei zuiz, bun Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo duqv doqc duqv haiz liuz, bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv longx nyei. Ziouv aac, laengz jeiv nyei yie yietc dauh domh zuiz-mienh, mienh hngongx mienh, maiv horpc zuqc, maiv puix duqv faaux naaiv gorngv Ziouv nyei waac. Mv baac laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie maaih qangx duqv gorngv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie jiex joux waac duqv gorngv cuotv se yiem Ziouv daaih oc. Mv dungx bun yie ganh nyei baamh mienh nyei za'eix gorngv cuotv, weic zuqc yie baamh mienh za'eix se benx mienh hngongx mienh za'eix gorngv daaih maiv haih tengx duqv jiu-baang. Tov Ziouv dorh yie longc nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac za'eix mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se sienx haaix dauh zuangv wuov dauh. Mbuo zuangv Yesu nyei fai? Naaic gaax mbuo ganh aqv. Oix zuqc zuangv Yesu. Zuangv haaix nyungc? Dangh mbuo mangc nyei gaax mbuo zuangv haaix nyungc oc. Mbuo zuangv Yesu, sienx Yesu, zuangv Yesu, zuangv Yesu nyei eix leiz se mbuo zuqc maaih nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx. Yesu benx lungh ndiev nyei hungh, benx lingh wuonh nyei hungh, maanc hungh, maanc ziouv nyei ziouv, mv baac ninh njiec daaih tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Weic haaix nyungc? Weic zoux nyungc zeiv benx wuov nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx. Hnangv naaic mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc maaih nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx hnangv Yesu nor. Weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc zuangv Yesu. Mbuo mv haih ceng-hlo fai ceng-guai fai ceng mbuo ganh gauh haih fai gauh hlang ganh dauh mienh. Mbuo naaiv mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zoux mv deix jauv. Hnangv Yesu nor, Yesu zoux ziangx nyungc zeiv bun mbuo zuotc, bun mbuo mangc. Maiv gunv meih ndongc haaix guai, meih cong-mengh ndongc haaix hlang, meih hoqc sou ndongc haaix hlang, mbuo yiem Yesu nyei buoz-ndiev, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Maiv dungx ceng ganh. Yesu ninh zoux maanc muic hungh nyei hungh, maanc ziouv nyei ziouv, mv baac ninh laengz tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Weic nyiemc ganh zoux faix, zoux norm fangx zeiv bun mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnangv nor zuotc orqc. Mbuo sienx ninh, mbuo zuqc maaih Yesu nyei nyungc zeiv oc. Yesu nyei nyungc zeiv maaih caux fu'jueiv maaih jiu tong. Maiv gunv fu'jueiv ndongc haaix faix, ndongc haaix lunx, ninh yaac maaih caux fu'jueiv jiu tong, maaih caux fu'jueiv gorngv waac, caux fu'jueiv nziaaux, bun fu'jueiv maaih hnyouv qaqv. Naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx. Mbuo mv dungx gorngv buatc naaic fu'jueiv liuz mbuo mangc faix ninh fai mbuo maiv taaih ginx ninh, mbuo gorngv doqc ninh. Naaiv mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maiv haih hnangv nor zoux, weic zuqc nyungc Yesu ganh zoux jienv bun mbuo mangc jienv, mbuo yiem m'zing buatc jienv fu'jueiv ninh yaac caux jiu tong duqv nzengc. Laangh horngc mienh fai mienh gox mienh, Yesu yaac caux gorngv waac jiu tong nzengc. Mbuo fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo zuqc zuangv Yesu, zuqc maaih Yesu fiem-fingx. Maiv gunv laangh horngc mienh fai mienh gox mienh, mbuo yaac caux ninh jiu tong, gorngv wuic buangh waac orqc. Mbuo nyei fiem-fingx se zuangv Yesu nyei fiem-fingx. Hnangv mbuo sienx ninh, mbuo zuqc zuangv ninh nyei fiem-fingx. Mbuo mv haih zoux ganh nyungc fai mv zuangv ninh oc. Se gorngv mv zuangv ninh, mbuo mv puix taux ninh benx ninh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Fi^lipv^poi oc, 2 zaang 6 yiemc. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei se maaih buo nyungc jauv oc, buo nyungc jauv. Sienx Yesu oix zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx. Yiem naaiv Fi^lipv^poi 2 zaang 6 yiemc. Da'nyeic norm a'leiz loz-maengc maaih hnyouv hanc nyei sic. Yiem naaiv 1 Ko^lin^to 6 zaang 9 lorz 10 yiemc. Da'faam, Yesu caux mienv nyei fiem-fingx maiv fih hnangv. Yesu nyei se yiem 1 Yo^han 4 zaang 16 yiemc caux 17 yiemc. Mienv yiem Yo^han 8 zaang 44 yiemc. Mbuo mangc gaax i dauh nyei fiem-fingx naaic hnangv haaix nor. Mbuo benx haaix dauh, mbuo sienx haaix dauh, mbuo yaac maaih haaix dauh fiem-fingx. Mangc gaax Yesu fiem-fingx hnangv nor, mienv nyei fiem-fingx naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu wuov dauh, sienx haaix dauh zuangv wuov dauh. Yiem E^fe^so 4 zaang 17 yiemc oc, Ging-Sou nor gorngv, Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem nor. Baulo gorngv mbuox mbuo, wuov norm ziangh hoc gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang, mv baac ih hnoi gorngv mbuox mbuo. Yesu, Baulo gorngv, Yie dengv Yesu nyei mbuox mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex meih mbuo duqv sienx liuz Yesu aqv, duqv sienx Yesu nor, meih mbuo maiv dungx hnangv wuov maiv sienx nyei mienh yiem nor. Meih mbuo nyei fiem-fingx naaic maiv dungx hnangv naaic. Mbuo nyei fiem-fingx naaic zuqc hnangv Yesu nyei fiem-fingx, weic zuqc mbuo sienx ninh nyei mienh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zuangv Yesu. Da'yietv norm a'leiz sienx Yesu ziouc maaih Yesu nyei fiem-fingx oc. Yo^han 5 zaang 19 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, se mbuox sai-gorx mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Zaangc Diex nyei Dorn maiv haih sueih ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc. Dorn buatc Die zoux haaix nyungc, ninh ziouc kungx zoux wuov nyungc hnangv. Die zoux haaix nyungc, ninh nyei Dorn ziouc zoux wuov nyungc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Yesu zoux haaix nyungc, mbuo zoux wuov nyungc. Yesu nyei fiem-fingx hnangv haaix, mbuo hnangv wuov. Maiv zeiz Yesu fiem-fingx hnangv naaiv, mbuo ganh zoux ganh nyungc. Mbuo mv zeiz, Yesu mv zeiz benx mbuo nyei Die aqv. Mbuo mv haih benx Yesu nyei naamh nyouz. Mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo maiv haih ei mbuo ganh hnyouv zoux aqv. Yesu zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc. Da'hnangv Yesu nor, Tin-Hungh zoux haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc. Tin-Hungh paaiv ninh zoux haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc, weic zuqc ninh zuangv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo sienx Yesu, mbuo yaac zuangv Yesu, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, Mbuo zuqc zeiz ei Yesu nyei fiem-fingx oc. Dorn maiv haih sueih ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo maiv haih ganh hnyouv zoux haaix nyungc. Gorngv ei mbuo ganh hnyouv zoux nyei nor, mbuo mv benx Yesu nyei mienh. Mbuo mv zeiz benx Yesu naamh nyouz aqv. Mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Hnangv naaic Yesu zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux Yesu nyei fiem-fingx hnangv haaix mbuo zuqc hnangv wuov. Giduc mienh maiv haih sueih eix zoux haaix nyungc oc. Mbuo Giduc mienh mbuo maiv haih sueih mbuo ganh eix zoux haaix nyungc oc. Da'yietv, naaiv nyungc siang-maengc oc, yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang da'10 yiemc oc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei. Mbuo sienx Yesu mbuo duqv siang-maengc, mbuo mv zeiz loz-maengc. Loz-maengc se mv zeiz sienx Yesu mienh nyei maengc. Mbuo nyei loz-maengc, mbuo siang-maengc naaiv se dongh mbuo nyei Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, mbuo se benx siang-ziangh-maengc nyei mienh. Siang-ziangh-maengc nyei Giduc mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, ei Tin-Hungh hnyouv zoux, daaih benx siang-ziangh-maengc. Gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, gunv zoux mbuo gunv nitv fatv Tin-Hungh, gunv zoux mbuo gunv hnangv Tin-Hungh, gunv zoux mbuo gunv zuangv Tin-Hungh. Zeiz lorqc, mbuo kuh jangx naaiv mbuo mv haih ei mv nzengc lorqc, mv baac mbuo goiv njiec goiv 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 jienv mingh, goiv taux zuangv Tin-Hungh. Zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx dongh haaix nyungc? Maaih hnamv mienh, maaih korv-lienh mienh, maaih guangc mienh nyei zuiz, maiv gunv mienh gorngv mbuo, mbuo yaac maiv gorngv mienh. Dongh nyungc fiem-fingx. Tin-Hungh fiem-fingx dongh naaiv mbuo jangx duqv fai? Yesu njiec baamh gen daaih zuqc mienh hnangv naaiv zoux, mborqv nyei mborqv, ndiqv nyei ndiqv, mv baac ninh mv gorngv yietc joux, ninh mv caux baamh mienh nzaeng yietc joux. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zuangv ninh, hnangv ninh nor. Mienh hemx deix mbuo yaac diev duqv, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Se gorngv mbuo maiv sueih mbuo ganh nyei eix zoux, mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zoux nzengc nor, mbuo gunv zoux mbuo gunv hiuv Tin-Hungh gorn-ndoqv ndo jienv mingh. Gorn-ndoqv ndo jienv mingh, mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo jienv mingh, gunv zoux gunv jangv jienv mingh. Mienh gorngv haaix nyungc haaix yaac baac mv zuqc mbuo. Mienh hemx mbuo ndongc haaix yaac mv haih baac mv zuqc mbuo oc, weic zuqc mbuo maaih Yesu fiem-fingx aqv. Yesu fiem-fingx, mbuo jangx duqv yaac jangx mbuo gorngv jiex mienh zoux ndongc haaix doqc ninh yaac mv maaih hnyouv haih, ninh haih aengx haih dau daaih nqaang fai caux mienh nzaeng oc. Ninh kungx zoux longx bun mienh hnangv. Naaiv se Giduc mienh nyei fiem-fingx oc. Yesu m'daaih maaih die nyei fiem-fingx. Mbuo daaih zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx. Dorn buatc die zoux haaix nyungc, ninh ziouc kungx zoux wuov nyungc hnangv. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh, Yesu zoux haaix nyungc mbuo zoux nyungc, Yesu nyei fiem-fingx hnangv haaix mbuo hnangv haaix, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz oc. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc Yesu nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv nzaeng ceng-hlo fai maiv nzaeng hingh ganh dauh. Se hnangv Yesu nor, Yesu caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh mv nzaeng caux Tin-Hungh fih ndongc hlo. Weic zuqc ninh dauh Tin-Hungh, mv baac ninh zungv laengz mv nzaeng aqv. Mbuo benx nyei Giduc, mbuo benx Giduc mienh, benx nyei naamh nyouz mienh, mbuo maiv nzaeng gorngv mbuo gauh guai ganh dauh. Mbuo maiv nzaeng hingh. Mbuo maiv gorngv mbuo gauh benx ganh dauh. Mbuo maiv gorngv mbuo gauh haih ganh dauh. Weic naaiv mbuo se daaih benx Giduc nyei mienh. Mbuo se maaih Giduc nyei fiem-fingx weic zuqc Giduc hnangv naaiv. Mbuo buatc nyei, Giduc maiv nzaeng caux Tin-Hungh zoux fih ndongc hlo. Ninh laengz muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo yaac zuqc muangx Yesu nyei waac. Mbuo zoux Yesu nyei dorn zoux sieqv, mbuo zuqc muangx Yesu nyei waac. Da'yietv Yo^han da'5 zaang 18 yiemc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv zeiz baamz zuiz nyei mienh aqv. Gorngv mbuo mv benx baamz zuiz nyei mienh nor, mbuo ei nzengc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ei nzengc Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo maaih Tin-Hungh fiem-fingx, mbuo ziouc zuangv Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo kungx benx sienx Tin-Hungh liuz mv baac mbuo baamz jienv zuiz mingh nor, bun cing gorngv mbuo maiv ei Tin-Hungh, mbuo zoux nyei sic naaic maiv zuangv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Tin-Hungh naamh nyouz oix zuqc guangc nzengc, maiv dungx baamz zuiz. Zuiz nyei jauv se zoux nyei sic, gorngv nyei waac. Zuiz nyei jauv naaiv benx mbuo zoux nyei sic caux mbuo gorngv nyei waac naaic benx zuiz. Mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ko^lo^si da'3 zaang da'5 yiemc caux da'8 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Mbuo nyei sin zaangc haih dorh mingh zoux benx waaic sic nyei, sienx nyei fai? Gorngv mv maaih naaiv Ging-Sou mv hnangv naaiv naaiv gorngv, mbuo sin zaangc haih dorh mingh zoux waaic sic. Gorngv nyungc zeiv oc. Yie zorng nyei sin nzueic nyei. M'jangc dorn nyatv jienv taaih nzueic nyei, mv baac yie nyatv taaih naaic weic nyatv daaih bun wuov mienh nyei auv fai sieqv oix mbuo, zoux wuov bun mienh oix mbuo, bun mienh ceng mbuo nyei sic. Zorng daaih weic naaic diuc jauv naaic mbuo dorh mbuo nyei sin mingh baamz zuiz. Fai m'sieqv dorn yaac zorng daaih nzueic nzaatv zoih siqv nzengc, zuqv zoih hoqc nangv nyei fai lui nangv nyei, zoux daaih bun m'jangc dorn bieqc m'ding nyei oix mangc nyei, zoux nduov mienh nyei nqox fai dorn oix mbuo, naaic mbuo dorh mbuo nyei sin mingh zoux sic, zoux baamz zuiz. Mbuo zorng nyei lorqc, mv zeiz gorngv mbuo mv zorng, zorng daaih bouh tong nyei, sung nyei, bun yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh, hnangv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh zorng nyei. Mbuo mv dungx zorng jiex ndaangc daaih zorng duqv mienh oix mbuo wuov nyungc a'leiz nyei. Se gorngv hnangv naaic benx bun cing gorngv mbuo dorh mbuo nyei sin naaiv dorh mingh zoux waaic. Weic zuqc mbuo nyei sin naaiv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo mv haih dorh mbuo nyei sin mingh baamz zuiz nyei. Oix zuqc guangc buangh liouh nyei sic. Mbuo dorh mbuo nyei sin mingh zoux bun mienh oix naaiv, beiv hnangv mbuo dorh mbuo nyei sin naaiv dorh mingh bun mienh hienx. Zoux buangh liouh nyei sic naaiv deix dorh mbuo sin dorh mingh zoux waaic sic. Maiv cing-nzengc nyei hnyouv hanc sieqv hanc dorn, hnyouv oix zoux orqv sic caux mauv ga'naaiv nyei dongh deix. Hnangv naaiv mbuo zuqc guangc, se gorngv mbuo guangc nzengc ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh maiv oix mbuo zoux naaiv. Ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo zuqc guangc. Mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic. Maiv dungx nouz mienh, qiex jiez nzorng mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh fai longc meih mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc waac-cou. Gorngv waaic yaac benx zuiz oc. Dongh ih zanc ih jangx mbuo saauv jiex daaih deix naaiv, mbuo zuqc guangc nzengc liuz mbuo cingx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo cingx daaih zuangv Tin-Hungh. Mbuo wuov gorngv nyei waac yiem mbuo nyei nzuqc meix gorngv cuotv, mbuo zuqc gorngv cing-nzengc nyei waac. Maiv dungx gorngv waac-cou fai waac-zaanc, gorngv daaih mv benx muangx nyei waac naaiv, longc mbuo nyei nzuih zoux zuiz. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei waac yaac haih zoux zuiz nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac mv baac mbuo se dorh mv deix waac daaih zanc-zanc daaih gorngv yiem fai nzamc yiem, mbuo maiv zuangv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mv gorngv deix waac. Tin-Hungh mv maaih nyungc fiem-fingx aqv. Mbuo sienx ninh nyei mienh aah, mbuo mv zuqc maaih naaiv deix fiem-fingx. Mbuo mv haih dorh naaiv deix waac daaih gorngv waac-cou waac-zaanc fai qiex jiez mienh, nzorng mienh, hemx mienh, buangh liouh nyei jauv, hienx sieqv hienx dorn nyei jauv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbuo zuqc guangc nzengc. Mbuo mv haih daaih wuov longc mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo zoux jienv naaiv, mbuo maiv haih zuangv Tin-Hungh oc. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Gorngv mbuo kungx hnamv ganh nyei nza'hmien, mbuo mv zeiz benx Tin-Hungh naamh nyouz. Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx hnamv ganh, douh ganh duqv longx, maiv dungx hnamv ganh gauh guai, dungx hnamv gorngv mbuo naaiv gauh nernh mienh. Naaiv oc. Da'nyeic, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu hnyouv. Mbuo zuangv Yesu, mbuo zuqc maaih hnangv Yesu hnyouv. Yesu hnyouv maaih hnyouv korv-lienh mienh, hnamv mienh, nzie mienh, daux gaux weic mienh, zoux nyungc-nyungc kuv sic weic ganh dauh duqv longx. Mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo zuangv Yesu, mbuo benx Yesu nyei fiem-fingx, Tin-Hungh fiem-fingx oc. Da'nyeic norm a'leiz, ei loz-maengc maaih hnyouv hanc nyei sic. Ei mbuo loz-maengc naaiv maaih hnyouv hanc zoux nyei sic, nyungc-nyungc zoux duqv orqv sic oc. Da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang da'juov yiemc mingh lorz da'ziepc yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo hiuv nyei fai? Maiv hiuv duqv fai? Dongh mbuo hnyouv hnamv zoux waaic sic nyei mienh naaiv maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, weic zuqc mbuo mv zuangv Tin-Hungh, mbuo mv haih duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Jangx jienv oc, maiv dungx nduov ganh. Gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh, duqv mingh Tin-Hungh nyei guoqv, duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo zoux waaic sic naaic, mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. Dongh deix zoux daaih maiv puix Tin-Hungh, zoux daaih Tin-Hungh maiv eix. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh corc se hnangv naaiv zoux naaic, mbuo maiv haih zuangv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh, mbuo maiv haih duqv mingh Tin-Hungh nyei guoqv. Jangx jienv oc, mv dungx nduov maaih buangh liouh fai m'jangc hienx m'jangc sieqv, m'sieqv hienx m'sieqv fai maaic buonv-sin oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv hnangv naaiv nor, mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh juangc norm dorngx yiem. Mbuo yaac maiv haih zuangv Tin-Hungh, mbuo maiv haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc nyei oc. Naaiv mbuo zoux naaiv se benx mv cing-nzengc. Luv mienh mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc naaiv nyungc mienh maiv duqv caux, maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Gorngv taux mauv ga'naaiv, mauv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, fai hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, yietc zungv naaiv maiv zuangv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mv maaih nyungc hnyouv aqv. Tin-Hungh mv maaih deix fiem-fingx aqv. Ninh se njaaux taux mbuo, heuc mbuo zuqc guangc. Gorngv mbuo guangc deix nor, mbuo zuangv Tin-Hungh aqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Duqv gorngv jiex nyei, diuv naaic maiv zeiz zuiz. Fai mbuo muoqv liuz fai mbuo hopv liuz naaic, mbuo maaih uix nyei aqv, liuz mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh fai benx zuiz nyei aqv, ndoh jienv mbuo mv zeiz. Diuv naaic mv maaih zuiz oc. Zuiz naaic mbuo baamh mienh aqv. Diuv naaic ninh nyei gong naaic se benx wuov wuom-nzaaih, wuom-nquin, wuom-qorqv hnangv. Maiv gunv baamh mienh fai saeng-kuv hopv liuz ninh daaih nquin nyei, ninh gong naaic nquin mienh oc. Nquin liuz mbuo naaiv mbuo mv hiuv nyei, mbuo mingh zoux zuiz aqv. Mbuo zoux zuiz, mv zeiz diuv zoux zuiz. Diuv naaic mv haih zoux zuiz. Longc mbuo mv dongh hopv, ninh mv nquin mbuo naaic mbuo mv zoux zuiz. Mbuo maiv gorngv mienh, mbuo maiv mingh zoux zaqc fai mbuo maiv mingh mborqv mienh fai mbuo maiv hemx mienh oc. Se saah ninh mv nquin mbuo nqorngv-famv longx nyei ni. Gorngv ninh hopv njiec sin ninh nquin liuz mbuo naaic mbuo daaih mv hiuv nyei, weic zuqc ninh dorh jienv mbuo mingh zoux, mbuo zoux aqv, mv zeiz diuv zoux. Hnangv nor daaih Ging-Sou gorngv mbuox mv dongh hopv diuv nquin. Haaix dauh fai hopv liuz diuv naaic mv nquin maaih fai? Yie aav naaic ninh gong daaih nquin mienh, hopv njiec ninh daaih nquin aqv, ninh daaih yiem mbuo nyei sin nyei oc. Hnangv nor, cingx daaih mbuo gorngv mbuo Giduc mienh mv dongh hopv diuv. Naaiv se Ging-Sou gorngv taux, se mv zeiz yie gorngv taux mbuo hopv diuv mienh oc. Ging-Sou gorngv taux nyei jauv hnangv oc. Mbuo hopv nquin nor, mbuo dorh mingh zoux zuiz oc, mbuo ganh mingh zoux zuiz hoic mbuo oc. Die zoux haaix nyungc, dorn ziouc zoux wuov nyungc. Ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh zoux haaix nyungc mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Mbuo maiv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Giduc mienh oix zuqc ei Yesu nyei eix zoux. Mbuo dauh dauh Giduc mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei Yesu nyei nyungc zoux, zuqc ei zoux. Da'nyeic oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nor. Mbuo hnyouv hnangv Yesu weic zuqc mbuo zuangv Yesu. Mbuo zuangv Yesu, mbuo hnyouv zuqc hnangv Yesu nor. Yesu hnangv haaix nor, mbuo duqv gorngv jiex mbuo hiuv nyei, mbuo mv zuqc gorngv camv aqv. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix lorz da'cietv yiemc oc, oix zuqc hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv. Naaiv se Yesu nyei fiem-fingx oc. Saauv Yesu fiem-fingx bun mbuo muangx oc. Zoux longx bun mienh, naaiv se Yesu, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, naaiv se Yesu. Maiv zoux hnangv, maiv zieqv leiz nor, Yesu. Maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, Yesu. Maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic, Yesu. Maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv, Yesu nyei fiem-fingx. Yiem maanc sic haih diev duqv. Yiem maanc sic maaih sienx fim. Yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic yaac maaih noic. Naaiv Yesu nyei fiem-fingx. Ih hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx mbuo cingx daaih zuangv Yesu. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Ih zanc mbuo buatc nyei fai YouTube, Facebook, mienh zunh doz mienh, Yesu nyei, Tin-Hungh nyei douc waac mienh zunh doz buangv nzengc. Yiem nzoih zinh ndaangc maaih Yesu nyei sai-gorx, maaih ziex dauh douc waac mienh duqv gorngv taux Yesu nyei jauv-louc, gorngv taux Yesu fiem-fingx, gorngv taux Tin-Hungh fiem-fingx ih hnoi yaac taux mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Dongh haaix nyungc torngv jauv jangx mbuo saauv jiex daaih, maaih ziex mbuo ziex nyungc, hienx auv hienx nqox, dongh ganh duqv longx zoux maux, dongh deix ceng-hlo ceng-guai, guangc nzengc. Gorngv mbuo guangc nzengc nor, mbuo zuangv Yesu, mbuo benx Yesu naamh nyouz. yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Dongh naaiv, mbuo maaih Yesu nyei fiem-fingx nor, mbuo za'gengh zuqc guangc ningc dongh wuov nyau mbuo nyei zuiz dongh haaix nyungc, mauv ga'naaiv ziex nyungc, dongh wuov baamh gen naaiv, dongh wuov baamh mienh oix nyei naaiv, bun baamh mienh oix nyei deix yietc zungv baamh gen nyei njang-laangc naaiv, ih hnoi mbuo zuqc guangc, zuqc mietc nzengc orqc. Ziouv oix dau ziepc zuoqv lorz ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix dau ziepc zuoqv lorz ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo benx ziepc zuoqv nyei fai? Ziepc zuoqv nyei mienh nor, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei waac oc. Da'yietv Bide da'3 zaang 12 yiemc, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv. Tin-Hungh nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei oc. Dongh mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv nyei. Caux ninh horpc hnyouv wuov deix, ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh nyei m'normh yaac zanc-zanc wuov muangx jienv mbuo daux gaux nyei waac. Dongh wuov mbuo ziepc zuoqv nyei lorz ninh nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, Tin-Hungh oix ziux goux jienv, oix muangx jienv mbuo daux gaux nyei waac. Muangx mbuo daux gaux waac, ninh mbuo daux gaux nyei waac, ninh yaac wuov dau mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo taux Tin-Hungh muangx mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh aqv. Zoux orqv sic nyei mienh, Ziouv maiv muangx ninh mbuo. Ziouv maiv mangc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv dungx zoux orqv sic. Se gorngv mbuo zoux orqv sic nor, zoux a'jang mbuo saauv jiex daaih nyei jauv, se gorngv mbuo zoux jienv mingh, Tin-Hungh mv dau mbuo, Tin-Hungh mv mangc mbuo, Tin-Hungh maiv goux mbuo. Tin-Hungh maiv huin hmien mangc mbuo, mv baac Tin-Hungh huin hmien mangc wuov deix se dongh wuov ziepc zuoqv nyei zoux nyei mienh, lorz ninh nyei mienh. Dongh mbuo, mbuo dongh ziepc zuoqv deix Tin-Hungh mangc mbuo oc. Hnangv naaic mbuo zuqc nduov bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei nza'hmien oc, benx da'yietv. Da'faam nor, leiz Yesu caux mienv fiem-fingx maiv fih hnangv. Mbuo gorngv jiex mienv caux Yesu fiem-fingx hnangv haaix nor oc. Mienv nyei fiem-fingx kungx oix mauv hnangv. Gorngv jiex yiem naaiv Yo^han da'8 zaang 44 yiemc, mienv nyei fiem-fingx nyei eix leiz oc. Da'yietv, mienv nyei hungh se gorngv-baeqc hungh. Mienv nyei hungh, Saadaan, benx gorngv-baeqc hungh. Gorngv-baeqc hungh nyei eix leiz hnangv nor oc, mbuo mangc jienv mingh. Tin-Hungh se cing-nzengc nyei hungh. Cing-nzengc nyei hungh oc. Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei die se mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh se hnangv haaix nor, mbuo mangc gaax oc. Yiem naaiv Yo^han da'8 zaang 44 yiemc, meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Mbuo sienx mienv nyei mienh, mbuo m'daaih ei mienv nyei eix zoux. Mienv heuc mbuo zoux hnyungv, mauv baamh gen, nzorng mienh, gorngv-baeqc nduov mienh, hemx mienh, mangc maiv faaux mueic mienh, douh ganh duqv longx, buatc mienh longx, mbuo gorngv benx mienh waaic mienh. Dongh mv deix naaiv mienv nyei fiem-fingx, gorngv-baeqc nyei fiem-fingx. Liuz youz aac, yie mingh wuov jiex taux Kina buonv norqc camv gormx, mv baac gorngv meih mingh wuov huaav, wuov mbuo mbatc mbiauz bung wuov, mingh bung buonv oc. Nduov liuz youz mingh naaic ziangh hnoi yietc norm mv duqv. Naaiv mienv nyei fiem-fingx, gorngv-baeqc hungh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc guangc nzengc naaiv deix gorngv-baeqc hungh, zuqc mbuo mv zeiz mienv nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Yiem mienv maiv maaih zien leiz oc. Kungx maaih jaav leiz, maaih gorngv-baeqc nyei leiz hnangv, gorngv nduov mienh nyei leiz hnangv. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Mienv benx gorngv-baeqc hungh. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mienv benx gorngv-baeqc nyei die, gorngv-baeqc hungh. Hnangv naaic gorngv mbuo sienx ninh nyei naamh nyouz nor, mv daaih benx gorngv-baeqc nyei naamh nyouz. Naaiv se mienv nyei fiem-fingx oc. Yesu nyei fiem-fingx kungx oix bun hnangv. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'4 zaang 16 mingh lorz 17 oc, mv mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei fiem-fingx caux mienv fiem-fingx hnangv nor. Mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo, fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Die naaic hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mienv nyei hungh benx gorngv-baeqc hungh nyei gorn, Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn. Ih hnoi mbuo sienx ninh, mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo zuqc zuangv ninh, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz. Mbuo fiem-fingx dongh naaiv, mbuo zuangv Tin-Hungh, mbuo zuqc zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei dorc, hnamv mbuo nyei nziez, hnamv mbuo jiu-baang doic oc. Wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo hnamv mienh nyei mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Mbuo naaic caux Tin-Hungh juangc maengc, benx yietc norm maengc, benx diuh maengc hnangv, weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz. Mienv nyei naamh nyouz se caux mienv juangc maengc ziangh. Mienv nyei naamh nyouz m'daaih gorngv-baeqc nyei naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc hnamv mienh nyei naamh nyouz, weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Yesu maaih hnyouv korv-lienh mienh, hnamv mienh. Naaiv se Yesu ih hnoi mbuo benx ninh naamh nyouz. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv taux daauh taux mueiz. Taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. Deic nyuoqc nyei jauv mbuo mv zuqc nzauh. Se gorngv mbuo benx mienv nyei naamh nyouz, taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, deic nyuoqc nyei jauv naaic yiem mbuo, mbuo nyei guoqv aqv. Mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei guoqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei guoqv, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh nyei guoqv, deic nyuoqc maiv zeiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc se tin-dorngh. Mbuo nyei biauv se yiem tin-dorngh. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Jangx gaax oc, mbuo ei jienv Yesu nyei njaaux nyei waac zoux, mbuo yietc liuz maiv daic. Yietc liuz maiv daic yiem haaix? Mbuo se duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh, mbuo maiv zuqc daic. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv zuqc daic nor, mbuo zuangv Yesu, Yesu maiv daic. Yesu maiv zeiz daic. Yesu ih zanc yiem tin-dorngh. Mbuo zuangv Yesu nor, mbuo yaac mv zuqc daic, hnangv Yesu gorngv mbuox mbuo nor oc. Setv mueiz sienx haaix dauh zuangv wuov dauh. Mbuo sienx haaix dauh, mbuo zuangv haaix dauh oc. Ei Yesu nyei fiem-fingx maaih haaix nyungc? Da'yietv hnamv mienh, da'nyeic korv-lienh mienh, da'faam bun maengc mienh. Naaiv se Yesu nyei fiem-fingx. B, mienv nyei fiem-fingx, mauv maengc gorngv-baeqc nduov mienh. Ih hnoi mbuo sienx Yesu, mbuo maaih Yesu fiem-fingx, mbuo zuqc hnamv mienh, mbuo zuqc korv-lienh mienh. Mbuo haih bun maengc mienh lorqc, mbuo bun deix za'eix mienh fai dorh deix mbuo nyei hnamv hinc bun mienh. Mbuo mv zeiz Yesu. Mv gunv mbuo bun maengc mienh, mv baac mbuo mv haih tiuv duqv mienh nyei maengc, mbuo mv zeiz Yesu. Mbuo haih bun qaqv ninh mbuo, bun za'eix ninh mbuo, bun hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Da'yietv Bide da'feix zaang da'nyeic yiemc, Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zingc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Dongh mbuo yiem njiec zanc mbuo corc maaih qiex tauv jienv norm ziangh hoc, nyungc-nyungc mbuo zoux ei Tin-Hungh njaaux nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zuangv Tin-Hungh, mbuo cingx duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem oc. Haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, sienx kaux Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh. Dongh naaiv, nyungc mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo zuqc sienx dongh Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo wuov dauh. Yiem Yo^han da'faam zaang 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh se dongh wuov duqv yiem tin-dorngh nyei mienh. Dongh mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh mv zeiz duqv yiem tin-dorngh nyei mienh. Lomaa da'ziepc zaang da'feix yiemc da'faam joux waac, Haaix dauh sienx kaux Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou duqv hoqc jiex daaih se sienx Yesu oix zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx. Mv dungx maaih mbuo ganh fiem-fingx, mv dungx ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux aqv. Ei loz-maengc maaih hnyouv hanc zoux nyei sic. Naaiv se mbuo nyei loz-maengc, mbuo zuqc guangc nzengc, mietc nzengc mbuo nyei loz-maengc. Da'faam, Yesu caux mienv fiem-fingx maiv fih hnangv. Mbuo duqv doqc jiex daaih, bun mbuo duqv hiuv taux mbuo haaix nor haih guangc duqv ndutv mbuo nyei loz fiem-fingx, mbuo haaix nor haih guangc duqv ndutv mienv nyei fiem-fingx. Nduqc nyungc mbuo zuqc zoux se zuqc muangx Yesu nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx Yesu, zuangx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih guangc duqv ndutv. Ei jienv naaiv zoux, mbuo cingx haih guangc duqv ndutv oc. Naaiv mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Sienx haaix dauh zuangv wuov dauh oc. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Daux gaux. Mbuo ziex norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei